अहानमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल के महुत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकोकनोना खुरुमजरी ngasisu mahusagumna yamna nungairaba phunga wari ama miyamgidamakta puduna lakjari wari asigi mamingna mau ani amadi makubo wari asibu ibirakpana athauba mitei hauze wari se hauzaraklage mayam punna taminarasi numito muba nupi chelakpa numitni muba nupi chelakpada mamadi yamna haraujarami maramdi mamau ani sugadawre haidana अदुबो मुबना चलकलिबा नुपी अदुदी नुपी अतोंबिनी युमसिगी मौ अतोंबी ओइगदौरिबनी मुबगी मपासना हल्दी मुबबो हाटलगे हाइदना थोंगालदा थांगजाव मा पाइरगा मुब चंगलकपा गाइरी अदुगा मुबगी नुपी अहल्दी मचा अनिदो कोलगा इमुंगदा तेंथारी मचा अनिदो थादोकलगा चटपसु ngamda सिबसु ngamda मौ अहल्दी थमोय यामना काइरी अदुगा सोमदना मुबना माना चलकलिबा नुपी अतोंबिदो तिकी पिसदुना थेमली इचलिनाओ अनिसुबा नतमनिना इमाना महुअनिसुबा यामना पामिलन चेनबी तामुबा अदुगा नोयबाजिना नंग युमदे हे चंगनकपदा लोइसनी हाइरेएना नुपा मना पाउ तमलमने दुना कइगिनो युम लोइसनसि लाउना हाइरकपनी हाइदि अखोय युमदो याम पि नचे येंगांग अनिनि फामुं फौ कोनदे अदुगी इबानी लेनबा युम मनोबो मसेमनी अदु लोइसनसिना हाइरिबा इची के ngang हाइसे तामुबना पोपो नत्रो नते नुपादी अंगांग पोक्ते नचे न पोकपनिना नचे के ngang नि अदुसु चुमे तामुबा आइना ngang पोअदि अदुसु आइगे ngang ओइदोनि को तामुबा अदुसु नंगे ngang ओइदोरिबनि नंगे ngang आक्तोइदोरिनि होय तामुबा नंग हाइदो लेन चुम्मी लंचेनबिदो याम पंगजबी लारिक लाइसुगी मंगाल फंगद्रबी चखुमदगी हेंदोक्तबी लेसाबिनी अदुबु जहीदी खरा अदुम थोमे मसकपुदी अदुम फसे नुमिनिनी हुमनी हाइरे लंचेनबिना मुबोहिदा लेरकपा सोमदा लंचेनबिगी मपामदनी लंचेनबिगी मपा साउबसु मचानुपीदा मै हौना साउरी करी तौबगी लखोइकदोरिबा सिरबा फावबा चंगहंदोबा नते अइगी युमसिदा चावबगी मचानुपा अहल अमुजाउदो येंगोन मयादा येन मचिंजा ककले अमुजाउना नोकलगा हो सीखरदी लारो येन चानुपीदो सिदा चाकुमदा सुम थमदे येन खादगी चेनखि हाइबा पाउरुदुनी बाजी बाजिया सेक्शन दौबने सेना दौबने अदुबु येंगोनदा येन फाजिलगा थमबदौना थमदे थादोरकपदा हंजिलक्त्रेदुनी बाजिया हुइसु सुम फाजिलगा थमु थौरिदो चिकथलगा चेनखिबा ताबनिने हई तानिंगदे इबुंगो ओ तानिंगदसु ताओ मीगी मतम हाइबमसु लेबने बाजी चाकतो मुल्लबा फावबा अदुम थोंगगा थमदे चगा कारकपा ताबनी नचानुपीसु चगा काबा माइथुंगदी पामदमिना चेनखि ताबा आइदे केम खनबिदे चही 30 हेलबा फावबु चाखुमदा नदु हई अमुजाव नंग नसागी थबकतो अदुम तौको अमुजावगी ममा पामुबिना अमुजाव नचल नुपीदो अमुक्ता लौथोकनुबा तौसे पंग पंगे नुपी अहलने ना हारिबदुना ओपीबदा लुहिबा तारि हाइवानी इमा कैसुम संगदा लेखिबा नते नंगने हेक्ता चलगा लौथोलुचोना हारिबदो मागिदो चेनखिबने मयुम पानखिबने अदुबु हाइवानी इबुंगा पंग पंगे होरेन लौरुसी फजना लुहोंबिगेना थेमसे हाइवानी इमा नोइदि मीना हाइदोपा लालिकांदा लहोबा केदोगेबा हई अमुजाव वाथी वाचोय वारिम nganglakano हाइदोपा लाकपदा नचनुपीदो पुरकपरो हा अदु ओइरगना इमागा नोइनि चलग हेक लौरुचो मी योइनेना nganu yendौना फाजिलगा योले अदुगा मीना मयुम पानख्रकांदा अदुसु अमुक लौरुरगा फाजिलगा थम्बिगा हाइराबा लम हेलदी वखल दादरदी फाजिलगा थम्बा ताबनी मतु मचा लेबा नत्रबदी मा नुपा लेत्रबरो हा बाजिया येंगोना दुम फाजिलगा थम्बदी येनगा nganуга फावबा मतै मना ओइबा ताबनी बाजी हई मीने ताबा यादबा वा याम nganglदना उचित थवइदबा नंग मोरासिना नमाइदुदा कनगेदो चुमद्रो आइना हाइसिदा करी कानिंगा यावगे हाइदा यादबैनि हाइरेइसे ममाना कप्पगा अंगांगसिना हाइसे चुमद्रो मपाना अदोम अंगांगदो फाजिलगा थंबा खतखिनी लांगखिनी ngauखिनीदना नुपीनी चेक्सनदौबनी अदुबु ममानबी फावबा ngahak punba yadaba
Mamanabi Pauba, even the Janapa Pauba, Hector Biba. Mamanabi Pau, Hector Tina Handaba. Tawubudi, Mapana Loin Shoyan Bunny. Ice. I will move for a tour any. Mapagim Saxu, Happets and Hobanapani. Ah, Ibungwa, Nangshu, Tang Bidina. Gida Batagunuko, Napana Harisisu, Chumbayam the Yauriko. Napana Kanba, Wakala Masulam Taurin. Adugi, Pinjadrini. Amunjaudo, Yen Machinjatu Kakna, Yen Machinjak the Yang Laganokli. Jaubana. Hey, no wonder among tiny than to any. Nang Karaya no Chalhoro. City Chalhobanapani. Ibungo Hire, no Ogi and Galekini. Aina Kapaga, Kuchinjin by the Uber. Ah, ho mapa. Ado, I Mapan Harido, Lali di Haidiko. Ah, Ibunga, Aiko be among the lady Kiko, Yengi Gagnaba. Hoi ma. Ado, Gobi Manadi, Pora, Maladiko. Hai, Gobi Mana, sing like a ton, Doribin. Pamubia. Nang Manung the Changho Gebra. Mapal the Toho Gebra, Amato, Yam Tunako. Oh, Manung the Chanjero, Mapal the Tocheragi. Mubagi Mayumdani, Mapasana Haldi, Mau Ahalgatin and Nikanbada, Ikaibasu Pauri. Maramdi, Matum the Pokjaba, Sanada Gisu Hena Langba, Ising the Gisu, Hena Pukchil Simba Ichani Haidana, Mubabu, Mau Ahalda, Jakjaba Kudingi Takachakibani. Mau Ahaldo, Jakum the Pamle, Angang Anidudi, Garisu Kangmanatamnina, Mabuga Jakjari. Sana Halna, Mau Ahaltano Bida, Tapna, Ikaina. Ibema. Chak to charo ni nang ba? Baji, karigumba, imana to panupa amada chengkrabadi, baji, chak chaningadra. As, wahang sidia. Ay, haying nubi masase, warisage, mayungi miko hange. Hojik, baji na kaido wangam dawrige. Adugi wakaldo, na chanupa na pakang sarikanda, baji na kandaw bani. Nakalda, anganga chak chaminariba, mubagi mama na tapna. Haukrabadi haukre. Migi machado, mau oina lakpusunate, Laysabin. Hana chilure, Natraga, mau oidure highboy, I coin a palm day, Somda, Hana ginupi lady. Mubaginupi a lady adana, wa on cut payado. Aduga amu, mau atombidi. Sana haldo, chak de jadana, chak to yinglambadagi, asang bida, pingna, chak to intoki. Mau atombi hadikarino mama. Nangna, Mapamaranga Makanganda. Mawatombi adana hector go be a bro, ha? Mawatombi ladi, Mawatombi go drabadi, Kariko Habanumapa. Kaino Kangde, is how it angel lang than a ba. Angang sing say, Luina Pakale. Mauto no bigi machanupa tombina. Buba, Pupuna or Sikagino, ho Napuna, Napada Jadiba. Ashangbia, Anganga, Adugumba, Nung Mushi Sanahalna. Asang bida ising yawa kuzaido tap launa pairaga thongge tawi aduga masu aniduda amo sanahaldu yengle sanahal kuzaido thami masunupa ahalduna buba ai chak chaba yam ki buba sanahalna mau angang singse nangi kada chak se ning thina pijaru chomukta hoi bazi ibungo bema kada changa silao Mauta Nobina, Angang Anido Pusinki, Sana Halna, Asang Bido, Dam Putarai. Asang Bi, Jakum the Kapna, Machin Kumli. Migi Machalis Habido, Karamine Pamdina, Tinogluduino. Nachanupagi Marai Bakta, Tamjaram Basida, Amung Angang Anido, Setong Nahanba, Adugam the Kadigi Pamlibano. Ay, Adudi, Hanelirim Libamo, Shigi Maraibuna, Kari, ha? Nang na nachanupa say, karamani yokpage. Ha? Aina, nachanupaga wari saba matamda. Mauani, pusila o di hiram loy ne. Ha? Hiram loy ba? Sanahalna, asang bidu pasana putarami. Somda, sangoida, mubaga lanchin bigadu yengneraga, mubana. Imaga baziga sa, adum kanabani. Aduine aina, sangoida laysin aise. Ahing tumbaga sukayadabani. Naseso, aiga ahing kuding, imaga baziga kanarapa kuding, adum sina pamdoini. Nungan mapau noglaga. Nachena aigi lingjim da kolaga tato na mukkauni tayaya mukkauni tachawa mukkauni aisa nachena patat khainu shibagi aisa nachena
mi yam phai haiduni aingona yenglaga mana haiduise tatuan nang yam chami tatuan nang na nupi chama lolasu nupi chama do nangonda kaishu sauba ngamoi haidi tatuan nang si yam phai na nase na ingonda tam haiduni tamuba nang nangang base ai tabu yam nungai wari sara saraga nusibasa dum helai ado tamuba ai heng da gidi imungi thaba ingkhang tawba ichegi mating pangba yawba horage nasedi haraubana loire ado nangdo baji hek ubaga lo tawbani ko hoi tamuba ai baji di yamki aduga imadi mabuk yam chami imana nangsa yam pamjabani aduna baji na saubada nang kem khanbe yade ko ado baji na sawhaladi ai kamaina tawduba nangna khangsin draga loire kaino aduk laibudubu ado baji na khangwona hairadi ai kamai khunduba baji ai khangde na khunggadabo baji na khangdaba yaroi hairadi ai kai haiduba baji ai khangba talli na khungdeba baji na khangdaba sunya yaroi na hairadi ai kai dawdoino tamuba mubado matomta ashidi ungami ta dana pangida tamuba kidawrage khumdrido ash nangsu manaba wahangdo hanjin hanjin dum hangjile I karaktana nayumna thindoluni ko tamuba kaigino ayumna thindoise ho nayumdagi cha injang lobu thaduba ai tume nangsu dummo ko koino khongdi onkhre oiba Lajen bidi mubana hairibado munna khallaga tumkhre pungja kharagi matungni mama asangbidu sekli sekli na hereka sangoi romda pukhamani puraga lai ai sei hoi ma ai tabra muba ai muba sei ai ma sire hai chak pura lise nang amuk ta lausilu laune ai churi se ka bungam da leire ne nang bo hai mo atombi a ta bro ine kauri sibo ai ma ai karino ni sibu khumri sibo huga thakminaraga sikra jala hai wani chak lamandana ni dubo ai ma mubado iping ping na thoklai ima lanjen mi leiramdre kariya mahu atombi leiramdre haiba noi bu khatna bro ha khanadi ema mado sida leiba pamdabagi mayumda chakhrabra khangdi ima magido mayumda leiraga aikhoidagi ijat mamal oina talaktu jalo ibungo lau sangam ama khak leibase yondori bro ha moi ani gi tungdagi ima ai manung changubani nungthil haininga subajarubagi pukse thabak tawri numida as mathong lai ma chade da noisya se chak se chaminaro isingdo muba ima isingdi sida punba yarui ado ima aina tawribasibo yam soirabro soide aina sili tawribase loina chummiko ibema mao law chak se ta thulu law tamuba nangang nei do kaino lajembia alu ma phunga da phumamba adu mullabra na hangbani da inei ma mani bema mubase alu phumlaga yam chabani adugi alu do mullabra na hangline ingonda aine alu do yenglu khige ko ai change ko ima adudi ngari ga thumga sukhita melaga janaba ko tamuba matam khara haukhre adubu mautanobigi thamoidadi manem amadi mapuroibana maram moiraga pumkai kaire ngasidi yum kaiba haibado oire tanaubido mapamda lakli mapamgi mi singsu makok sari maramdi tanaubi asi mayum pallurabani maraibak thibadagi mapuroiba leikidraba matung mapamda matam khara leiraga mubaga khangnaduna mubada chenbani mapasana haldadi mamau tanobigi afaba pukchel aduna harauna losinbirami adubu asangbidi mau tanobi pamde lesabi nate haidana maramasina asangbido mamau lesabi amadi pusilakani haidana mathamoi khutum suraga leirakibani asangbido
Tanaubido mapalda kapli. Tanubigi mama lekhidre mapasu wakhal khara joina leiri. Manau nipa ani le nupi amata thidre. Tanubina Ihaima bazido senoko mapal thogan gan mine hena noknagan aisu adum leiri haibaduni ata iche bazide ima leitabaga iche gi haukiba thodo togana to sida sigi warise hodologumse iche nang hankrano sida punna leirise Tanaubido mapi te thulaga aisu khalibane yaima ado bazido yarakloi aine sida chatni haibada ngang anido karaidana puraga thokre Manau nipa to mana che nangna ada wana leido yoredi sida nungaina dum leirase hana dagisu minok moisa mayok na duna hinglakli amhagi amha puna dum leirase sida bazina kisu yarakloi naw tomba che moigi apambu khudimaki makhada ichi legi khalibro ibaina tongning badawbada ichi di laibak thirabade hadana tumina dum lege doribro Ibaido wakhal pukchal jam thele iche laibak thirabi iche bu mana kita momon ohon gadra hariga mani hina wahale amu atu pukchil pikpami nabai bangbagi aina nabai se summaga mangonda lesin bane haidana imana khale adubu ima to aingonda nongmata nungaita batawrukte chumna dum le yaimana ibaide nupi adomi duka dum le khabrije Bazina mui ani yum changhande ado atombi duso yam pangi pumna makse imana sinbane haribasu imada khakta taina ningde noigi ibagi wakhagi makasu yam pol mana pukchia singda baisuni aduga kamai tawdana migi angangdo noina baina khangnaruino khangdeba adubu aidi laibak thiru rabi oibanina pangal thongna amata su thoktre kasidi matam khara hokre somda Asang bido sekli hawatlaga lanchen bigi manakta phamli ipam lamdamgi laikai gi minaga imau oibase nungai jakre ai ado khumbom phaigal ga se hawjiksu asangma machu kari ne napagi khupusidi bema ado nangbu ai sayuma phambaga yade de sidi ima kai ginari no ima aha kaishu nate singni jaw thokpo oidoini ado nangbo kari kaino ni as haigi tobo wasu amu kaw thokre ni tawribase wari iba misu wari iri kanda mina pakholai jilakpa wari sasilakpase pangkaw do kaw thoklamgani ko isauga lansilakpada moisu igi tobo wahi wata phajabaka to kaw thoklamgani koi bema oi ma aikhoi puda wari libani hai Mana wari iri kan mina kaurak pasa manakta lairamba potnaga yam thomi hai migi wakhal thugai bagi ha adudi napudo yam sathi bro yam su sathi hai aduga yam su ing tape hai napugi mingna kari kauba athoba mitai kawe hai adudi napugi mingdo ai takre ipalgi chawumbagi wari galiba Mangani lehunda wari galibado oitai wari linani na kapsana baga yam haibani maha khadrak to maming magne sinpham magne athauba mitai ka gaidana sing yondoba laikhom thitobo mana wari ga iredana pata nga phaba manbado kaino ima akhoi bupu athaubodo masagi wari iba pamjabani pata nga phaba male haino hai ado noina puni hairagasu Aiga maga naha oirikanda imaga akhoi pupu athobaga koinarambra aibu wase lotladi seran toran khangi batar kedaurage ima nang akhoi pupuga koinarambra ba hai napudo laikai oiredi koina batabani mi ama oina poklaga laikai ge pakhang ama to oirabasu koiba ngamdaba nupido Nupa oisanu, nupi oisanu, madu popagi mahai, lekai degi chadana, mitopta mayum panba mini. Adoini ima, aisu bazina mapal thogandrisi, lekai mi phatina. Ado ima, iche di ude karai lekhige. Nache do mapamda chatki. Kaigino nangna nache hanglibadia. Halaktaba chayol hairina. Iche letradi ay imung loisinge tawbani. Ay iche gi mateng yam pangningi. Hoi.
Napa leitringai nang imung thungnaba khara sitok sintok piho. Hoi ma. Lanchen bidu harau harau na imung da changki. Ngahak leibaga Sanahal do tanobigi macha ani du ka changlai. Atom bidu na poraga. Mangolda lanchen mina wai sitlaga leibado Sanahal na lepaga yenglaga leiri. Lanchen bidu imung da paidana sinsinki. Lanchen bidu mamang thongi thongjil manungdagi makubokta makokto lithoklaga. Bajina I purani. Ai bajina thiba phangdanaba bajigi kangkhada oina lotlage. Nahan wai ekhoi bajina ai phudoi thibada aina bajigi kangkhada lotbado bajina ai thiba phangdabado. Aduga bajina tumi kanda aina galona tholakpado. Mapalda Sanahal do atombido makhada thadaraga. Kaya da jamjari banuni. Chahidi agang nadre haibabu. Wakhaldi inau nau jari. Migi michani leishabini thindo ubasu oidau nadre. Machiga su nungsi janana lemina hanbana aikhoi gi aphaba oirani. Adubu ima wahalgi oiriba matausi uraga apenbadi oiba ngamde se ai. Phatteda asangbi nangse. Nang hojingba wani sina humang kharadi lauthok hanba tare. Maramde mau halsigi pa nang soidana chen dauri. Thama khara hokre nongma lenchen bigi mapamdani amujau do chawbana wari sari. Ipang pangjabi nachal nupigi mapau amatasu tahalakpa leite muba. Nipadusu hanay nupi amasu leiri haibaga. Bajya, akhoi lenchen bido yum pamba phawba karino khangjaram. Mukta chatlaga magi wakhal amukta hangbirusi. Manem do akhoi lekai gi thaina lekai gi nupa yam koiba asangbiaba tharoi manbi ama leirambado oira malene. Tharoi nati chujak tin manbadine maming chatpini ahen ba pambad telai khombi matu hogdebi manbido. Bajia aikhoi be mana yengi kobi mana hek hek logba chalido kanadano aikhoi ma lekhibra bajia ai nama sena deko pelabani oiba khoi baji sidi ai kano mai chingching nei ko nangna chingna dabagi wani ai de loina khangle hojik loina pau tare ko asangbi haiba thori ya laga sihaudabi manbiduna mapawngi mi tawraga ibe mado moi mapamda kobi hangap mana logba chatpada moi mapamna sembi boidoini asangbi gi macha nipa yong laba mandaduda tabadon thokna hina khidre oiba khoi baji se yong laba hangoi laba hangkok laba nataba atopa mata mandra bro namak nupa du bo aman budi yam leidei bo noina masa khangdaba tin kang khara su lei madumadi fajana male noina sendo era to sida sauninge dana bo panghai da hajin be yabra amujau do leblambadagi phamtharai aduga mapada bajia akhoi langlingi manakta amuta chapirusiba ichalda tainaba yaroi khoina migi machada tainabasu amuk yar nangna haidori bedo aine ni angang soyalibado sinatro hoi baje ichalda matam sigi midi oidre kaithil phawbo thokpada lambi lanba ki khibai chalni sanna karambano iroina karambano phawba khangdrabai chalni okna karambano mina karambano khangkidrabani hoi ga hodonga budi akhoi gi suyumda loibagi masak khanglini sisu nalamdradi yare dei bo nangsu henjinba ma yauri khudong chaba lawba yam haikre bajia akhoi lenjen binaga nganu yen masak khanglise aini yumda loibaini ko nalamdradi Madi akhoi na leiriba malemse matum tade tan daunaga pa ikaina khalam dauri pot haidi bajina nupa na haloina rakani dana mapal thoganda bagin mahai loisangda mahai tamba chatpa kiyena chakhumda mahai tamba tum loisin khredana mapa machawa khanare aduga chawbagi nupi pamubidi ngasaidagi mapa machagi wari lumaga tarami marai bak theina pangi da koi bema nangna thangdok luriba khongthangdo amu hanjilakpa yararoi Halake kadai, halaktre kadai. Lanchen bidu masana yana mubagi manakta laikhibaga chawbagi asoiba khara leibaga chawbadu waka nangangba ikai khibani nupa mayumna haidokpa lakpada matam khara hokre lanchen bigi ipang pangna chamjaba mawongda mau ahal tanong bisu lanchen bida sawba ngamjade tanong bisu mi ngamjadabaga mabuk mapau tapjabaga aduga mau anigi makuboksu lanchenbigi mawong matauda sauningbadi lairadana nokningba ma phawre hojikti adubu asangbidi hojiksu mapureba Sanahalbu khoutak chari asangbido Sanahalna
mau ahalga wari saraga famlibaduda khautak chana yumgi yena khada polang ama kolaga yengli mau tanobina baje aisu sauning badi lairadana sum nung nikle maugi mawongse mawsina aikhoibo kibagi tawjari base chahi su angang natri adubo thongna su pangkre baje aisu kaisumatik jana yumsida lakhiba nate ai kemta khalaktre da baje aduni मीगी मचा लैसाबीसे थिंदोलुबसु याबा नते पंगनगा चमले फत्तनुंगदा सियाना थोकलो करी ओइने इसागी ओइजबा खरगिदमक्ता थवाय एमा मंगनबा हाइबसिसु ख्वाइदगी तोना पोक्लबा मियोइ मपोक्सिंगी मरक्ता अमनि अदो आइदी वा ngangiroy कौखिरोय मखुसु साखिरोय मरमदि नमासे मिदा अमतौना मबुगलुइने करिगुंबा मवतोंबिसिदा साउदुबु उलुबदा नमासे इयादा याइ खंगदना हेंजिलकदौरिबनि कुसी राशि तौगे हारकदौरिबनि मौ अममु पुसलकदौरिबनि अनिसुबिसे पंगमले काइन हाइजिलगा हौजिंगना अमु नंगोंदगे अतोंबिसिने हेना लुना तौगे हाइदौरिबनि नमागी मोंगसे अदो अइगिदे अइबु लुना तौबिबा भासी लेरिसिदि निंगोलोइबी अमना मपा ममा मचिन मनाव अमदि कैरोय लेकाइगी नुसिरबा मतारोय किया थादोक्तुना लापखरबा मफमसिदा मनेम मकु अमदि मपुरोइबगी मिनुंगसी अनौबा अमा अमु फंगदौरिबने दना लाक्लिबने नखोइसु असिने नुपी ओइबिगी मपोक्सी अतोंबी असिसु फतबा अंगांगदि ओइदे अदुना नपा वहांगसे नंगोंदा मुकसु हंगे इबेमा नंगी फिरेब करिनो बाजे अइगिदि बाजीने फबदो अइसु यारगे बाजे अइ नुपी अमा ओइना नुपीगी अवाबा मसक उजई आई अमना निंगबा थुंगनानबा होटनाबदा इनौगी पुंसी मांगखिबदो आई पामदिए बाजी असंगबिदो युम मनुंगदा मपी तैथोक्लगा ममौ अहलगी वाखलोंदो द पेंजरी ओह कयादा चमना मबु फखरबा इमौसे ngasidi imaugi pukchel chawba matawasina aina tawruriba thabakse mayek thokhalle magi oiramba mapuroibabu mitob amana munbi khibada imaugi thamoi kyam kairamgani pukchel pikba ahenba pamba ekhoigumbi manem kiya leibanani ko ngasi lamdam masida mau amadi manem anigi marakta kharakliba thudi pangamdaba singsep sambalase taw manem oibisa manem mamau oibi amadi oirakadabasing na khoisu taw sagai amada lakadaba mau amagi wakhalon khangdringai mau amagi phataba hana ukhinu lakadaba mau khudima phatloi khanganu imung adugi mau adugi asoiba ngaksu natana manam oibi ekhoigi su asoiba kaya leiko apha phata phirep haibase migi magun khanglaba kan lepsiko manem oibi ekhoina yumgi maubu luna chana pupibi chagumna loinabi batamsiko yumgi mau oirabana khoina su manem oirabi ekhoibu nangi hek pukchabi ima amagumbani wangang sangang wahai wata lomdana koidana loinaba tamgadobani ko somda sana haldo asangbida maya karaga makhwang kolapna yenglami aduga tanowbisu manemda maya karaga yenglami tanjaduda mubasu amuk mama asangbida mayadu karaga sanahal amadi mau ahal tanowbigi matungda lepaga yenglami aduga amukasu amuk lanjenbidi manemgi hauziki sumang kumai manba kumai matekto tahau uhudraba mali moi marigi mawongdo maya karaga ngakna moi marigi tungdagi amuk yenglami sanahaldo asangbigi manakta tapna sangsilaga mama nangidu phachaine kayam kuira nangna du rairakpa napidu tang taramlabadi hena maladawne ihe karino mapa aidi kari bu haikrage menman ama idata hodre haiwania yare nang men tahauba tahaudaba aikhoigi menman loina tahore asangbidu mamaiga khumlaga ikarini haidana imunglomda jinsanki nongmanini leiraga lanchenbigi mama mapa amadi mabung laktuna lanchenbibu lokhotpirami lanchenbi lokhotpagi thoramdo yam phajana mawung maril tana pangthokpirami aduga mau ahal tanobigi manawnipa ani su kobirami matam khara hokre muba amadi amujauna tanobigi mapa wakhal choibadu aphaba amaiba amadi yengbirami
aduga tapna tapna sum phagalaklami. Ngasidi Lancenbidu mau ahal Tanobina nungsibana loiri. Pokta pokminabagum luna su tawbiri Tanobina. Tanobisu ngasidi thabak mana amatasu yaukidre. Lancenbina machegi mahut sinkre. Adubo asangbidi machanipa mubabu kanna senari. Maramdi sanahalgi khupu asangbina hek ningsinglakpagi. Mubasu Lancenbi amadi Tanobibu manaba mityengda imung paminaduna lekay eduda chang tadaba imung ama oiduna haraw nungaina magi nupi aniduga lemina khirami.